Nyoe pun Teungku Zen lom ah. Kan geupeue lé Abu Pak Zen ni droeneuh. Soe tuléh Pak Zen? Droeneuh peue ureueng laén? Cin jaweueb nyan lé. Halo. Pak Zen, Pak Zen. Meunoe gurèe. Geutanyoe nyoe tinggai lam nyoe keuh lam peudeh trieng duroe nyoe Aceh kan. Macam ileumèe propaganda untuk beujeuet damé lam duroe meunan. Tulah kan toh gurèe. Aneh na, hana jituléh Zen mantong, bèk tuléh Teungku hana banci ri. Nyan kon cit. Nah, di sinoe keuh ureueng Aceh kadang lakèe meu'ah, meunyoe kheun pepatah Melayu, meunyoe hana jeulaih dalam peujuangan, bèk beujuang, meunyoe yö keu kurban. Leubeh gèt meudoa mantong. Meunyoe jak peugèt strategi, beujeuet lôb keunoe, lôb keudeh, alasan nyoe, alasan jih. Sabab nèk indatu geutanyoe nyoe payah tapeutrang nyoe ilèe. Teumasok jan na kaitan ngon droen tanyong bunoe. Nyan Muzakir Manaf jeuet keu gubunur sipa-i, kon gubunur Aceh. Tunduk dan patuh di bawah hukum Pancasila, meunan cit Meuntroe Malik lom lheueh wali, wali nanggroe sipa-i. Hana kon nomenklatur wali, wali nanggroe, nyang na wali negara kan. Nyan hana peureulèe tajak bahai geutanyoe. Lagèe tajak bahai meuseu aneuk droeneuh ka hana lé diwoe u rumoh, hana diakui lé ureueng chik keu droeneuh. Dan aneuk droeneuh nyoe ka murtad di, ka itamong Kristen meuseu. Peue na peudupat jih lom? Ka durhaka jih. Halo, Musyik mandum. Assalamualaikum. Oh, ka lagèe nyan kan? Jadi, Teungku Zen, walaupun neutuléh bapak lôn, teutap lôn Teungku neuhôi, peu keuh droeneuh neupuru ureueng droeneuh, peu keuh neutamong rot GAM pih lagèe nyan, peu blah deh pih lagèe nyan, urusan droeneuh. Tapi nyang nyata jih droeneuh neuboh nan pak berarti. Nyan cara seumiki pak nyan kan sebutan Jawa, nyan lôn teupeue. Meunyoe ureueng Aceh dak hana tatuléh Teungku pih hana peue-peue, teutap Teungku geuhôi kan, nyan saboh. Nyoe kan di sinoe deuh bahwa ureueng Aceh nyang asli uroe nyoe hana taturi lé teuh peujuang. Sabab hai tem mengaku roi. Ha, jadi nyoe bahaya that di dalam perjuangan. Mungkin kajian lôn nyoe hai tamong bak ureueng hana trok ileumèe dengan alasan taduek i nanggroe geupeugah. Meunyoe maté geutanyoe, jaweueng geutanyoe keu langkeh Jawa nyan, keu langkeh TNI nyan. Ha? Nyan le that ka abéh maté dua awak-awak nyang keureuja bak Jawa. Watèe lam prang jih hana maté. Watèe ka di meunyeurah ka maté jih. Sabab maté ureueng nyan kon bak lam keh Jawa nyan, keu lam keh TNI. Jaweueng geutanyoe bak jaroe Allah. Meunyoe beutôi-beutôi geutanyoe istiqamah. Jadi hana peureulèe geutanyoe yo teu keu Jadi Teungku Zen, meunyoe na uroe nyoe geutanyoe tatamong keunoe tatamong keudeh, seakan-akan droeneuh nyoe kan intelijen. Padahai kan hana peureulèe ada nyan. Meunyoe sabab meunyoe taanggap sipa-i nyan, nyoe cara seumiki Aceh Merdeka. Bèk cara seumiki beujeuet jak duek ngon intel, jak jép kupi ngon jih, puru ureueng droe, seakan-akan geutanyoe nyan lagèe jih. Nyan hana meuteumé deungoe nyan. Nyoe lakèe meu'ah. Meunyoe na ureueng Aceh lagèe nyan, nyan geukheun ijih hana istiqamah lam peujuangan dan hana ditugaskan lé negara menjadi intelijen. Keucuali watèe ka jameun prang, watèe ka beureutoh prang, nyan na, nyan ditugaskan lé pasukan atau lé pimpinan. Meunyoe dalam situasi uroe nyoe hana peureulèe. Beujeuet kutamong keunoe, beujeuet kutamong keudeh, nyan hana. Hana. Maka uroe nyoe jeuet takalon, jeuet taevaluasi kan. 5 boh thôn di luwa, lagèe umpama lôn peugah baroekon, nyoe ka beurubah. Watèe dipeunyata droe dua droe Perdana Meuntro, bèk taseubut nan. Nyoe lôn kon beumakna lôn peugah keu gob, nyoe analisis, nyoe jeuet deungoe. Ya. 5 boh thôn nyoe dua droe Perdana Meuntro, sidroe Presiden Aceh, Presiden Presidium. Nyang sidroe treuk Presiden cit, Kias, nyang sidroe treuk Ketua Majelis, bèk taseubut nan lah. Nyoe taubah jih ureueng peugöt rangkang lam gunong, lam glé deh, lé geupeugöt rangkang, geuceumeucah tan sapeue tan, geupeugah nyan lampôh nyan, nyan rangkang nyan. Geuceumeucah tan, geupula sapeue tan, sampai uroe nyoe rangkang-rangkang ka brôk, rangkang-rangkang ka rhot u yup nyoe. Ka. Uroe nyoe ka treun bak terminal, ka jeuet keu Harlan. Jak mita peunumpang. Hana ijak-jak moto nyan, teungoh peupunoh-punoh peunumpang limong boh. Bukti jih, tapi taeu uroe nyoe. Nyoe nyang mengganggu that kok. Ibuka mic ah. Ha. Soe nyang buka mic, teungoh peugah haba, tipak u yup. Jadi, meunoe Teungku Zain, nyang droeneuh tanyong lé teujaweueb. Geutanyoe hana peureulée tapeuteupat ureuëng-ureuëng Aceh nyang ka jimenyerah, dan mulai dari lumo Jawa, dari gubunur sampai keuchik hana peureulée tapeuteupat tanyoe. Nyan keu ureuëng geutanyoe. Jih keu lé bansa Aceh. Walaupun bijéh Aceh. Nyoe cara demarkasi perjuangan. Sabab hanjeuet tapeugah gubunur uroe nyoe, nyang gubunur Jawa atau bupati Jawa, ipeuduek i Aceh, bijéh Aceh, partai Aceh, peue keuh. Oke. Tapeugah nyan ureuëng geutanyoe. Dasar ureuëng nyoe peue teuma? Karena jih lahé di Aceh. Jeuet keu gubunur Aceh. Sedangkan jih dibela dan dideungoe 24 jam peurintah blah di laôt. Kiban cara tapeugah ureuëng geutanyoe? Dasar jih peue teuma? Peue teuma dasar tanyoe tapeugah jih ureuëng geutanyoe? Walaupun tinggai Belanda sidroe atau Australia sidroe ataupun di Amerika sidroe, tetapi jih ipeujak konsep wali negara Teungku Hasan Muhammad di Tiro, almarhum Al-Syahid, Allahummaghfir lahu, nyan baru geukheun ureuëng geutanyoe. 4 Desember nyan dirayakan sebagai hari uroe kemerdekaan geutanyoe. Sedangkan awaknyan dipeurayeuk tiep uroe lagée nyan ditabek bendera merah putih, dipajoh gaji bak Jawa, 17 Agustus 1945 nyan dipeugah nanggroe jih. Kiban cara tapeugah ureuëng geutanyoe? Di sinoe keuh dipeungeut bansa Aceh oleh jaroe gaki sipa-i nyang geukheun lumo Jawa. Nyoe kheun lôn kafé Pancasila. GAM Pancasila. Pasukan Integrasi Indonesia. Ka jeulaih? Bék lé na kheun-kheun ureuëng geutanyoe. Nyoe keuh nyoe hék teuh teungoh tapeuubat utak ureuëng Aceh. Ban meurumpok di meuseujid ka geupeugah nyan ureuëng geutanyoe. Islam beutôi jih, tetapi kalau hai teumaté jahil jih tentang Islam. Islam pura-pura nyoe kheun lôn. Karena siteungoh ipeucaya kepada Allah, siteungoh ipeucaya keu Jawa. Siteungoh tu ipeucaya keu droe jih, hana peucaya beutôi-beutôi keu Allah. 100% han item jih. Sabab han item maté syahid. Han item jeuet keu teuntara fisabilillah Aceh. Ipajoh gaji bak Jawa, jeuet keu lamiet Jawa, dipeutimang Jawa, watée itreun dari khutbah nyan jih dimeugiek-giek ngon ureuëng koh takue ureuëng Aceh. Ngon TNI, ngon polisi. Tapeugah nyan ureuëng geutanyoe. Nyan payah meurunoe beugét lé masalah iéleumé Aceh Merdeka nyang geukheun demarcation of the struggle. Garéh peuteuntée Aceh Merdeka. Sabab le ureuëng Aceh Merdeka sampai pakon jeuet dikoh budé, karena fanatik buta, hana utak nyoe keu lôn. Utak hana ipeuduek bak ulée tapi bak teuôt. Ban dipeurintah lé ureuëng meunyeurah di Helsinki, ikoh budé-budé ju. Nyoe keuh hana utak, keuh fanatik buta, bah hana utak nyan bahasa Aceh. Sabab hana ipeuduek utak cara iseumiké. Ibloe keudroe, neupeue keudroe, tiba-tiba ipeurintah lé gob kajak koh budé. Ka meunyeurah. Dasar peue deukeue meunyeurah? Hana i donya nyoe teuntara dibubarkan, perjuangan dibubarkan, institusi negara dibubarkan, óh lheueh nyan dikoh budé dan dipeububar teuntara-teuntara. Nah, uroe nyoe peue nyang teujadi di Aceh? Hana lé Aceh merdeka kan? Tujuan nyan ka, keutujuan rupa burông geuruda ateueh ulée, buet kreueng bak dada, óh lheueh nyan tabek Jawa keudroe Jakarta. Nyan Aceh merdeka. Nyan hana utak nyan keu lôn. Utak hana ipeuduek bak teuôt, hana ipeuduek bak ulée, ipeuduek bak gaki utak. Utak droe geulheueh keudroe, marwah droe geulheueh keudroe, tapeugah jih peumimpin. Nyang kheun-kheun peumimpin nyang ureuëng bangai, stupid nyan keu wali. Godverdomme nyan keu lôn. Nyoe ka taulang-ulang atas. Jadi meunyoe na uroe nyoe ureuëng Aceh Merdeka, jak puru ureuëng droe ngon geutanyoe ureuëng Aceh Merdeka cit. Ka jijak sagoe-sagoe ju deh. Hana peureulée jak beujuang, jak meuganggong huköm teuh. Na cit untông. Sabab di Aceh hana prah, hana teupeu. Keupeue dia peue jih roh, meunyoe memang hana jeuet peugah, bék peugah. Deungoe mata tagoe peugah. Lagée jak Jumat, maksud, tiep uroe Jumat. Meunyoe memang han jeuet sebagai khatib, sebagai imum, sebagai muadzin, atau penyelenggara masjid pada saat nyan, ya, dong sebagai makmum dah. Paling bahaya di Aceh nyan uroe nyoe, gerakan yang dilakukan oleh sipa-i, dipeubangai ureuëng Aceh dengan cara-cara interpretasi bahasa. Hanjeuet kheun-kheun keu teungku ipeugah. Teungku nyan sabab nyan lheueh aneuk gunci syeuruga bak jaroe geuh nyan, lheueh watée geutôk ék teubiet méuh. Sementara teungku nyan dideungoe peurintah Jawa, dideungoe program Jawa, dikeureuja saban ngon Jawa, ipeubloe nan teungku. Meunan cit profesor doktor uroe nyoe. Dijak sikula bak Jawa, dimeulok-ulok, dipicrok dan dimeurupah-rupah pangkat Jawa, peu keuh profesor doktor, peu keuh rektor jih, peu keuh nyoe, peu keuh jih, kepala guru dosen jih. Tiba-tiba kadang ureuëng carông that nyang pakat trok. Beutôi carông bak ipeungeut droeneuh. Tapi jih hana carông ikeue Jawa nyan, dianggap nyan lamiet Jawa, ureuëng seutôt peurintah Jawa, ureuëng seutôt tapak Jawa, ureuëng seutôt tulunyok Jawa. Nyoe harôh tapeutrang bak bansa Aceh. Pakon uroe nyoe ureuëng Aceh hanjeuet geutinggai di Aceh, pakon Jawa jeuet itinggai di Aceh? Na soe pike nyoe? Dan di lumoe-lumoe Jawa nyang ipeuduek mulai gubunur sampai keuchik nyan, hana ipike nyan. Sabab jipike keu droe saja, ipike keu inong droe, ipike keu keulompok droe, ipike keu partai droe saja. Meunan cit profesor doktor nyan ipike keu peurumoh droe, pike keu aneuk droe. Ureuëng Aceh payah cok silop, mutang péng-péng jak plueng Malaya, plueng Pulo Jawa, plueng Medan. Nyang mita raseuki, Jawa transmigrasi kirém laju. Dibi rumoh, dicok tanoh lé phon, dibi peugét rumoh, dipeugét jalan, dipeugét listrik, dibi jatah udeb, peue jatah jatub ikheun. 2 thon, dibi breueh, dibi nyoe, dibi jih. Ureuëng Aceh bék lé ibi, dimeugilakée mutang pih tan. Sigoe-goe na ikheun ibi BLT, ibi PKH. Ka ureuëng Aceh nyan ka ipeugah propinsi termiskin, meurasa bangga ilom, i lumoe-lumoe Jawa nyang keureuja bak Jawa nyan. Hana meurasa jih beursalah jih. Hah? Hana meurasa beursalah jih. Padahai jih keureuja inan, dibantu Jawa untuk peugasien bansa Aceh, hana meurasa beursalah. Beudah ureuëng gampông nyang fanatik buta geukheun bapak lom geuh. Sang lakoe ma geuh. Hah? Pajan meunikah ma geuh jih ngon kheun bapak geuh jih. Peue dasar teuh kheun bapak geuh jih? Dasar intelektual hanya hana itamong lam ulée teuh. Dasar agama memang hareuem. Takheun bapak keu gob, hana meuurusan. Teungku wajar, nyan seubutan ureuëng Aceh. Nyan pih seubatas seubutan teungku, kon teungku jih malém. Dan malém uroe nyoe pih payah takalon, malém jih keupeue? Peue malém tujuan untuk peuuntông Jawa? Rugoe keu peujuangan, hana takheun jih teungku, payah takheun kaplat. Na jeulaih? Hah? Peue jih uroe nyoe? Nyang tabangga-banggakan bak awak jak sikula nyan. Nyang ipeugah droe profesor doktor. Watée iék matoe, itreun matoe, seakan-akan gohlom tateumé meuteugom kupi ka tajak meuáh ngon asée-asée Jawa nyan. Ngon bui-bui Jawa nyan. Hah? Peue na ipeugah merdeka jih? Peue na ipeubibeuh bak nanggroe jih? Nyang ipeubibeuh droe, nyang le phon ipeubloe tanoh, ipeubloe rumoh, ipeubloe hareuta ijak sikula. Keudua, ipeubloe lom untuk meuteumé pangkat dan beujeuet peugawée. Keulhée beumeuteumé jabatan. Keupeuet jih beumeutamah bangga rasa bangga ngon ureuëng Aceh, untuk peungeut mahasiswa Aceh, untuk peungeut bansa Aceh, untuk peungeut generasi muda Aceh. Tiep peugah jih intelektual, akademisi, jak lom bawai. Nyoe keuh nyoe geukheun prang hai Teungku meutuah. Kon prang cok budé jak timbak sipa, hana peureulée. Ngon malu. Hana, no, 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 no. Hana peureulée. Nyoe nyang geukheun beutôi-beutôi nyoe. Hah? Kiban nyang geukheun psikoa kheun. Hah? Nyoe prang urat saraf geukheun Teungku. Hah? Nyang seulama nyoe sipa-i hantom ipeugah. Didoktrin melalui sikula, didoktrin melalui dayah jih. Dibina dayah nyan dijok péng. Meuploh triliun ka ijok péng keu teungku-teungku. Ka habéh kaya uroe nyoe kan? Hana geulawan lé, karena meurasa inong ka mangat. Keupeue lawan Jawa nyan ijok moto mewah, dayah mewah, sikula mewah, profesor, doktor, rektor, iyue jak u Jakarta, na pendidikan lé Lemhannas. Lemhannas, lem teupeue kan? Lem, lem cit. Lem bahasa Belanda nyan. Tulisan jih LIJM. Lem bahasa Belanda. Lem bahasa tanyoe. Ureuëng tanyoe mangat geukheun kan? Lem nyan saboh benda nyang lengket. Lem, lem. Ham nyan bahasa Belanda nyan bui. Nas bahasa Arab nyan ureuëng. Jadi utak-utak nyang ka dilem ngon lem bui ulée. Nyan teubiet lam Lemhannas, Lembaga Pertahanan Nasional nyan keu awak droen. Kulok ilong. Ureuëng-ureuëng Aceh nyang ka dilem utak ngon lem bui lam ulée nyan ka jeuet keu bui. Maka bui Jawa ngon leumo Jawa nyan keu. Sabab lam ulée jih hana lé. Nyang mukmin sejati pakiban teupeudong negara Islam keumbali lagée nyan indatu teupeuradaban Islam nyan hana lé. Nyang na lam ulée jih, Meunyoe lôn nyoe ka bayeue lôn nyoe beujeuet keu bupati, beujeuet keu gubunur untuk kutulak péng kah, kubi proyek. Oh, lôn watèe jeuet gubunur lôn kaya, ka kaya nyoe ka bèrèh. Lah utak jih utak syaitan, cara seumiké oportunis, cara seumiké pragmatis. Utak-utak pragmatis, cara seumiké oportunis, uroe nyoe ka lahé lah geukheun bahasa geutanyoe nyan munafék. Nyoe bahasa politik ikheun nyan cara seumiké pragmatis. Ha? Di dalam kesempitan mencari kesempatan ikheun oportunis. Nyoe bahasa Inggris. Hampa. Uroe nyoe ka teujadi. Ha? Dipeubloe darah bansa Aceh, dipeubloe sistem banmandum uroe nyoe. Demi kepentingan syaitan, demi kepentingan kafé blah di laôt nyan. Jadi Islam nyan ka jeuet keu alat dagang ikheun, alat komersial. Nyang talawan uroe nyoe, hai Teungku meutuah, kon tanoh nyan tasuon Aceh nyan. Aceh hanjeuet tasuon. Ié di Aceh nyan hanjeuet tajép beureutoh pruet teuh. Bumoe Aceh, Aceh hanjeuet tarayueng tapeuplueng, hana, hana peureulèe. Uroe nyoe nyang talawan nyan keuzaliman, keumungkaran. Saboh bansa nyang jipeunyata droe Indonesia nyan dibantu lé bijèh Aceh nyang hana maruah nyan, nyang ka jeuet keu lamiet bansa blah di laôt nyan. Nyan keuh nyan nyang talawan uroe nyoe, peradaban jih. Karena ijih memiliki peradaban baru uroe nyoe, jak peutamong u Aceh nyan dipeugadôh peradaban Islam Aceh. Dipeugadôh nilai-nilai sejati Islam nyan. Dipeugadôh maruah bansa Aceh nyan, dipeugadôh akhlakul karimah bansa Aceh nyan. Dingui Teungku Pancasila, dingui ulama-ulama Pancasila, dingui GAM-GAM Pancasila, pemuda Pancasila, dingui milisi, dingui cuak, dingui nyoe, dingui jih, untuk dipeuabéh konsentrasi perjuangan para pejuang Aceh dipoh maté lagèe ka lheueh takalon, itimbak Teungku Abdullah Syafi'i, ditimbak Teungku Ishak Daud dan teuntara-teuntara geutanyoe ipoh maté mandum. Itimbak ulama geutanyoe, Teungku Muhammad Dewi. Ditimbak Teungku Bantakia, pesantren geujitot karena melanggar ngawan. Pakon uroe nyoe na pesantren dipeugöt lom meunggöt? Karena dianggap nyan ngon di. Dan hana geulawan, dan hana dilawan. Ka jeuet keu mitra. Ha? Ka jeuet dibina. Sabab hana lé cerita Aceh Merdeka, hana lé peudong negara Islam Aceh. Ka teutap diseuboh-seuboh dipeukong Indonesia di Aceh nyan. Nyoe poin jih. Dalam dunia peradaban Islam nyan, ketika ureueng Aceh nyan hana muphom Islam, hanya muphom siteungoh, maka bahayalah bansa nyan. Jadi, jeuet nyang peuanco Islam di Aceh adalah ureueng-ureueng nyang teupeue Islam. Ureueng-ureueng nyang beureumaén di dalam konteks Islam, di dalam wilayah nyang tabu nyan, nyang sakral nyan. Neuteupeue sakral, kan? Tempat-tempat tabu. Ureueng Aceh nyan hanjeuet geudeungoe watèe tapeugah keu teungku. Sabab geukira teungku nyan bah lahé bak ma ka jeuet keu teungku. Hana geupeu teungku nyan dikarbit, dipeurayeuk, dicetak lé sipa-i hana geuteupeue. Soe peugah kon teungku nyan kantô urusan agama? Soe peugah kon teungku? Di Aceh 372 boh keucamatan di Aceh. Neukali 15 droe, padum droe kainan. Teungku mandum kan, warung peuganti ureueng kan. Na ilawan Pancasila. Uroe Senin ditabek bendera, ipajoh gaji. Gaji nyan dari pajak lonte, dari pajak minuman kreueh, dari pajak ipeulara bui, dari pajak dimeurampok Papua, dari pajak dimeurampok di Aceh. Icok harta bansa Aceh, jipoh ureueng Aceh, dibi gaji keu teungku-teungku Pancasila bunoe. Ibi gaji keu GAM-GAM nyang ka meunyeurah. Karena ka jeuet dikeureuja saban. Nyoe poin nyang lôn peugah nyoe. Meunyoe nyoe hana jeulaih lom, bagi ureueng Aceh Merdeka, bèk neujak beujuang teungku. Percuma sia-sia droeneuh. Ha? Neujak peurupa droeneuh, neujak boh nan droeneuh bapak lagèe Teungku Zain nyoe. Ha? Teumpat bèk itudoh nyoe, itudoh jih. Meunyoe mantong yo siteungoh-siteungoh, bèk teungku. Neujak leubeh gèt, neujak cok kawé, jak keumawi mantong. Ataupun meugèe pisang-pisang mantong. Na siat hana soe curiga droeneuh. Ha? Meugèe pisang, jak keumawi, lagèe buet sipa-i. Ha? Lakèe meu'ah keu lôn peusaban ngon sipa-i. Ikirém intelijen sipa-i, ya peubloe batèe numpéh, ya peubloe sibatu lam gampông, ya meunyoe keuneuk trom nyang lueng laju. Ha? Lheueh neupareksa na KTP, peue hana jeulaih, thok banmandum nyan, cok trom nyang lueng laju. Nyoe troe lueng, nyoe troe krueng nyang krueng keudeh. Keunong Roma jak keudeh. Sabab keu that jai pih jipoh ureueng Aceh hana soe bela ureueng. Pakon ureueng Aceh hana bokreh lé? Pakon ureueng Aceh hana darah lé? Darah mujahid-mujahid nyan hana lé bak ureueng Aceh. Karena pengaruh bunoe, karena na Teungku Pancasila, Na GAM Pancasila, na partai-partai simbol penjajah, peu keuh partai lokal, peu keuh partai nasional, nyan simbol penjajah keuh, lambang penjajah. Na jeulaih. Jadi poin jih, hana peureulée ureuëng Aceh geujak peuteupat jaroe gaki sipa-i, peu keuh pangkat jih wali nanggroe, peu keuh pangkat jih gubernur Jawa, peu keuh bupati, peu keuh DPR, hana urusan ngon geutanyoe. Persis lagée lam rumoh geutanyoe. Urusan lam rumoh geutanyoe, tikoh bék tamong lam rumoh. Kiban cara. Nyang ka itamong pakiban cara tapeuteubiet. Meunan keuh peue jeuet, peu keuh jih pancuri, peu keuh tikoh, peu keuh uleue nyang membahaya rumoh geutanyoe. Karena rumoh nyan tempat ibadah bagi geutanyoe. Tempat tabeuketurunan bagi geutanyoe. Nyan harta pusaka nèk indatu teuh. Tanoh ié teuh, rumoh teuh, nanggroe teuh. Awaknyan bangsa Belanda, oh, status jih jelas. Pendatang haram dan penjajah, dibantu lé lamiet-lamiet jih. Geutanyoe jelas, ureuëng po nanggroe, ureuëng po tanoh pusaka. Meunyoe droeneuh ka jeulaih, baru jeuet neubeujuang. Meunyoe droeneuh hana jeulaih, bék neubeujuang, Teungku. Nyoe lôn bi kon saboh amaran, tetapi nyoe sharing beuh. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah, jeuet tadiskusi.